chini Motha o tini join khe phainai, nana bari khakchangma lasao. Mangnangrok, joto takhurok mukhurok bromna tini rang tini pandao. Haksa Uttor Tripura ni omodwi pho phano social and welfare khe mani bo pandao Debbarma mayo phainai. Rajya committee ni Ang jokhoni je ang sisa phaimo tre oino party matang khe nukya ba, ang je bo Bamfront party o tangwi, je Bamfront party tangmani ang kuno party jaga pho thangya kho, kintu yaphang 30 bosor sason Congress khe sa phaiha, aboni pore o pho Congress pho chaya, er pore o Bam sason phaiphiya, Bam sason rwphaiya, tre oino party moha pho sujug subida nukya, hinkhe ta boni pore o hinkhe ta bo BJP wng phaiphiya, borok pho ang thangya kho. Er pore bisingo ta ang bo Motha hiye, brangno thangmo himo, bo bubagrano kaham khe nung bawi ang borok brangni potoka tolao phaio. Oroni o 22 families, 83 voters, oroni o podre podal bidal party no yakawi, Tripura Motha o bubagrano loge rwnai hinwi join rwnai rokno chwng kha bai khuk bai lamsogo, belai kheno khakchangkha. Tini oroni o belai kheno oroni tangnai rok Tipra Mothani eba chini dophani Tiprasa rokni bagwi hingnai rok belai khe chaitok laijak. Ang belai khe borokno hambai ma rwo. Tini borokni naharmani, borokni uansukmani, aborok belai kheno chini dophani bagwi nangnai. Aboni bagwi tini phainai rokno jotono no chwng lamsogo, bwskango borok bahaino. Teibo chini 2023 ni election no naharwi chwng teibo chini borok rokno thansa khlainani nango, chwng dola sa khlainani nango. Aboni bagwi jotono no hambai. Tangnani hinkhe chini chwng nugwi phaio, chwng bigoto chini National Party khlaimani bisingtwi khlaiwi kwbangma no chini borok rokni rajnoitik babe chini deprive, dominate khlaijakmani chwng nugo, khorang tisa maya nugo. Aboni bagwi chwng chini ancholik party jeta Tipra Motha hinwi hwnmani kaisa satini tola phano ma phailagra sinai bubagrano naharwi, a bubagrani khorangno naharwino chwng chini asa tongo, chini bwskang election, chini assembly election o chwng kwplai wngwi chini borok rokni bagwi chwng srai srai khe samung tangnaino a asa naharwino chwng khoroksa tei khoroksano chwng khobor kaham eba kheno kothoma kaham hai khe chwng pirlaiwi tongo, chini borok rok tabuk thansa manglaigra sinai. Bo je party pha khai tongra lang sitong hai phano tabuk 2023 ni bagwi chwng jotono chini Tiprasa chwng thansa manglaigra sinai. O kokno no chwng response rwui bubagrani a nunghormano response rwui no chwng tini oro joining program khlai mankha. Norok saimano Tipra Mothani naharmung kaisa no Greater Tipraland. Greater Tipraland no hamjagwi no tini norok nugwi tongo. Norok chinsai teibo sio. Norok media. Sara Tripura o sal brum brum so so borok chini Tipra Motha o joining khlai tongo. Abo hwnkhe chini bubagrano hamjakmani bagwi, bubagrani samungno kaham hwnwi poito thangmani bagwino tini Tipra Motha o joining khlai tongo. Chwng bwskango tamo khainai abo to chwng bwskango chini Greater Tipraland maya sak swmai tanglaijak tamo bwrwi, tamo chwla, tamo sikla. Chwng tai nogo achugwi tongliya. Chini Greater Tipraland manani nango, chwng abono tusi tubunai, abo chini odhikar tongo, abono chini naharmung. Kangka bikosa, joto MDC thikno tongo, CM, EM, Deputy CM joto thikno tongo. Ang kuno dino phano portika o je kok samani no ang bisas khaya. Tangwi hindi ang ek somoyo je kuno rajnoitik dolni ang khoroksa spokesperson. Ang niji tongwi press meet khaimano se, abono se tatal swimano hwnkhe je daily ang bo kwbangma newspaper porio. Kintu ba abo kun dino phano tatal ya. Tangwi hindi chini tabuk Delhi no twi juar kamani hai, twi torma ahai kaiwi Tripura Motha o joining khai tongmano borok rokno chini Tiprasa rok ba kisa sorol suja hinwi buini dopha bo sao. Tribal rok to sorol suja hinwi sao. Aboni bagwi o bwkha udruk mudruk khe na, ani CPM no kaham, ani BJP no kaham, ani Congress no kaham, ani TPF no kaham hinwi nani. Aboni bagwi se o portika swio. Kintu ba ang obono sana naio, challenge rina naio. Tiprasa elakaro Obo hai kamio koijona newspaper pori? Newspaper koijona pornai tong? Koijona nukhungo nwng newspaper pusogwi ri mankha? Chwng jara sohoro tongnai chwng daily no 7ta baje chini chini oro newspaper sokpai. Obo bai Tipra Mothano kuno dino phano domon khai manglak. TWF challenge riwi sao. TWF, YTF, Tipra Motha ready tongo. Paper swimai baiya. Chwng ready tongo. Agami 2023 Bidhan Sabha o Tiprasa thansa wngmani proman no ekmatro phunugwi rinai ei Tipra Motha Maharaja Pradyot Kishore ni netritwe. Jotono hambai.